rong rup paklaro nang riso ejang jingtholo nang pwa thepian ponsi kedam tang ar koini phai kreke thom arni upi lang swalong chesong kiripo riso ejang aterang ningkan se ka chingruma mai kapaman pon Nijang Karbi Anglong arlo kheroni pen kilometer sirkep kebra sirkep ka helo upi lang so hawara long setami rong rubarlo ke do an riso ejang atum ningkan esek pene phong ka chingruma mai paman ponsi ningkarong ka chipia mai padpon Bangso upi lang so hawar ke do lake lakha sirkep amreng constituency arlo along kapaphi hupa hawar pure pudam det seta henune athe hala bangso hawar along non pu anta mesen ka chela da towar ave rihinga me lele lang telephone tower lele Kacali adim kadure pendang no asona kisung pensi ningkan ta raratum do thak nang bom lang Lapuan nang bong pensetami raratum aning kaceparong ponjia phanpura kilun ke kan kacepate karbi kapathu pendang lo asona kacepate paduponlo Raramai pialong kopili BDC chairman barim Don Singh Dera KSA mai phu barim Sarsing Leng KSA mai phu barim Sarthi Kramsa KSA mai phu Prasanto Ingtila pen ke ongdong atum che tongdunsi raraphan aning pathete kan Agut penang phali tum ke theklong ke dak ke klem nang ne akam la pen ke arom re asai la som sili tum ha waralong nang kapin khat ba ke japon la som dari tum ke theklong do penang ang tan kachariu somartum ha Guwahati le punon Dibrugarh le punon along prek na hok sami ang tancha ridam det pen rong chewang lo plutangti ke thek nang chekrong dong pen ili tu mahawar long jase me drugs ke chu than rong jua ka kheli than rong khana ke chu than lin rong la sono bang phu bang phida penang du la si hala bang ke chok che asa iglo apotsi la bang so che song kiripo arisonim so terang ke seng pona bang phu tum phanili hala hai ake chok che asai ke ja pona bang phu tum pen kamatha ka che fracture la bang so ke theklong e do bot bang sinili bang ning karong Ili tum karbia khe tumalong non rat ke chare asong along ludun chokaphi lang chari dun bomlo seta kamatha ledam de pin lang pusi ke se amai phu barim Sarthi Kramsa pen ningje pon Ni politik hala parta lang dun bomlo lele la ili tum kamatha alama la pulo koting jira tu nona li tum gupilan so arat dak dono Komane pan phalai ta phalai phuma nang tum chini po salamang ni leng than po ari ot po mondo ma ha Karbelo Autonomous Council pangen tano lalu bante nang tum chini po ke kala pamili ko pisi claim tedima Nilitum upi lang so hawara bangke along kapadopon aronga je katalon pon alonga bangke ilang dunjia phan lidun hekthi lasi ladakh ke do sarphi sarphua tuma phan joy ke pen kapak lang pon je phansi nilitum bangso asai ding pon losi CKREA akongchun bang Jiwon Dera pen ningje pon Pilang so tisong kiripo piningan kartu ningkan trok asomsit pining na bang bang ben piningan arta ningkan trok diritum bang bang ben piningan cenglo lapen pining ni thos tame mesen pen pini an ni thom amai kapajutan silo asai pini ni thoman bang kiritum ratmai pista non yut podok dolo lapen ajo bang kiritum lun kan malin same an kan bang asom sak kasik pinis same du asi adadak lun kan malin long same ahina rong ben same na chipati mang dudu asi pining le thos same income jin pen si chun phon po pusin ning the pon lo la pen kibang yang ning same bi pon nom la la jakong doang kurang doang same chirap chitu pen rong siru bisi pen riso yang doang pen same Kheroni pen Mohon Teran Karbi Anglong live